Selama di masa idah kalau bapa itu pulang, ibu bertakwa kepada Allah terima, wajib terima, tak boleh tolak. Kan itu rahsia aja terima ibu dikasih rumah, ibu dikasih makanan, dikasih belanja, dikasih pakaian. Karena memberi ruang dia kembali ke ibu dan ibu terima, tak boleh tolak. Ya? Ha. Sayang kita ni sekarang ibu kalau terjadi perceraian, si perempuan langsung pergi atau ke kembali ke ibu ke bapaknya. Ya. Tidak boleh begitu. Perempuan tetap di rumah suaminya. Sampai idahnya habis dan suami kasih nafkah, kasih belanja, kasih tempat tinggal. Dan rujuklah kapan saja selama di masa. Maryam itu menjadi wanita terbaik, Ibu? Jadi Maryam itu menjadi wanita terbaik karena ibunya ketika hamil baca di Ali Imran tu ayat 33 sampai 36 itu inni nazartu laka fi batni muharraran ketika ibu Maryam tu hamil ibunya bernazar ya Allah nanti anak saya kalau lahir saya tempatkan begini, di rumah ibu. ibu kalau hamil diceraikan suami lahir anak ibu maka ibu tidak wajib menyusukan anak ibu Kalau anak ibu lahir, ibu langsung serahkan ke ayahnya. Da, idah hamba labih. Anak udah lah lagi. Aku anak udah bawa lah. Hamba akan menikah lah. Perempuan yang melahirkan anaknya selama dia status isteri, maka dia wajib menyusukan anaknya dua tahun. Anak dari suami yang yang itu yang masih dalam status suami dia. Kalau bercerai tak ada lagi kewajiban ibu. Makanya kalau ada perempuan mencampakkan anaknya, Memang tak berdosa. Jadi cerai hidup atau cerai mati anak dibawa bapak. Lihat ketuanya begitu. Makanya ibu kalau menyusukan anak ibu yang sudah diceraikan oleh suami ibu, maka ibu wajib minta bayaran. Allahumma barakatuh. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain Yang saya hormati Bapak Kanwil Kemenak Provinsi Sumatera Barat atau yang mewakili Yang saya hormati Bapak Ibu Pejabat di lingkungan Kanwil Kementerian Agama Provinsi Sumatera Barat Bapak Ibu hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Kembali kita bersyukur pada Allah atas segala karunia-Nya. Selawat dan salam untuk Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu yang saya muliakan, kita lanjutkan kembali bahasan kita uh, di surat At-Talaq tentang ketentuan-ketentuan yang terkait dengan hak suami dan isteri apabila keduanya bercerai yang di pertemuan yang lalu baru kita bahas ayat yang pertama di mana perintah Allah kalau kamu menceraikan istrimu maka ceraikanlah mereka di masa iddahnya ya maka tidak boleh menceraikan perempuan yang dalam keadaan haid tunggu suci dulu lalu seorang suami mesti menghitung iddah jadi jangan-jangan nanti iddah sudah habis ya pikiran berubah mau rujuk tak bisa lagi itu. Ya. Dia sudah bisa menentukan nasibnya kalau idahnya sudah habis. Nah yang ketiga bertakwalah kepada Allah. Artinya berapa suami jangan mengeluarkan istri dari rumah mereka. Jadi di situ sebutkan buyu tihina ya. Rumah mereka itu hinna itu ke perempuan. Seakan-akan perempuan itu yang punya rumah semasa idah. Yang punya rumah suami itu. Ibu nak punya rumah tu, yang punya rumah kami itu. Ya. Ya <laughs> yang punya rumah suami ibu. Ya. Uh, ibu nak punya apa-apa di rumah itu. Bahkan ibu pun milik suami ibu ya. Uh, itu ketentuannya begitu. Hmm. Ya ibu itu milik kami kan. Itu kenapa suami disebut Sayyid. Baca cerita Nabi apa? Cerita Nabi Yusuf ya, cerita uh, ketika Zuleha mengajar Yusuf ya di surat Yusuf ya Zuleha mengerjar Yusuf Yusuf lari ke pintu di pintu ketemu suami Zuleha bagaimana sebutan suami Zuleha wa al faya sayyada sayyidaha ladal bab keduanya bertemu dengan Sayid Sayid perempuan tadi Sayid itu artinya tuan itu lawannya budak Oke. <tuk> Oke. Okay. Nah, jadi uh, seorang istri itu dia milik suaminya. Makanya suami itu disebut sayyid ya. Dalam Al-Qur'an begitu sebutan suami itu. Maka kalau sayyid lawannya apa, Ibu? Abdun atau ammatun, hamba. Hamba itu milik tuannya itu budak bisa dijual belikan oleh tuannya, diperjual belikan oleh tuannya sesuka hatinya. Ah, begitu tingginya posisi suami seakan-akan dia memiliki istrinya secara utuh. Karena lu ibu kan diserahkan di ayah ibu ke kami kan? Iya. Saya nikahkan engkau dengan anak kandungku tuh serah terima tuh saya terima gitu ya. Ya menikahi kan, saya terima ijab kabul, artinya kan ijab serah kabul terima. Ibu seperti barang, ya. Sebelum menikah itu milik ayah, setelah menikah milik kami lagi. Kira-kira begitu. Serah terima itu. Ah ha, tu makonyo ibu, kalau sebelum menikah milik ayah, setelah menikah milik suami. Tak bisa ibu. Kalau mak di ibu saya pengen kayak apa, pakaiin kamari itu harus harus ada itu izin pemiliknya itu. Kalau ke mana-mana itu. Gitu. Ini ibu mentang-mentang pakai -mentang raju ibu, bergaji ibu tu ibu, kalau mak saya pai-pai pulang-pulang tak bisa lah tu ibu. Ibu ada pemiliknya. Nanti mati pemilik ibu kembali ke pemilik pertama suami apa ayah. Sekarang ibu punya suami jadi milik milik suami milik kami ya. Nah tapi semasa idah tu rumah kami tu rumah ibu. Makanya kata Allah jangan kamu keluarkan mereka min minbuyuthihinna dari rumah mereka. Jadi selama di masa idah tu seakan-akan rumah tu milik ibu. Kira-kira begitu. Habis idahnya, kalau tidak dirujuk baru kembali jadi milik kami rumah itu. Begitu aturannya ya. Itu kata Allah bertakwalah, arti jagalah hukum-hukum Allah. Aa, itu ayat yang pertama. Sekarang kita lanjut ayat yang kedua. A'udzu billahi Fa'iza rajim fa balagna ajalahunna Fa'amsikuhunna bima'ruf aw fariquhunna bima'ruf wa ashidu zawai adlin minkum wa aqimush shahada lillah zalikum yu'azubihi man kana yu'min billah wal yaumil akhir wa may yattaqillaha lahu makhrajan wa yarzuquhu min haytsu la yahtasib wa may yatawakkal 'alallahi fahuwa hasbuh inallaha baligu amrih kadja'alallahi likulli shay'in qadara ha, jadi kata Allah apabila iddah mereka sudah hampir habis ha, mungkin tinggal beberapa hari lagi nih itu, maka suami disuruh menghitung iddah. Sejak hari perempuan itu ditalak, suami dihitung hari. Ya, jangan-jangan nanti mau rujuk. Nah, maka dihitung sudah berapa sudah berapa lama ni isi saya menanti ini. Nah, kalau iddahnya sudah hampir habis, pilihannya dua. Amsikuhunna, rujuklah. Tahan mereka kembali atau ceraikan mereka dengan cara yang makruf jadi kalau sudah hampir habis idahnya, maka seorang suami itu ya disuruh rujuklah dengan cara yang baik. Ya karena memang pernah saya katakan Bu Ibu ya kadang-kadang memang istri ini Bu Ibu ketika sudah diceraikan dia terlihat cantiknya. Ya, sebelum diceraikan waktu bersama kita biasa-biasa aja. Kusui bentuknya. Ha, begitu diceraikan berasih bentuknya langsung. Ha gitu. Ha ya bisa jadi ibu kalau la jandonya pandai merawat badan, ha, karena itu ha, rujuklah. Ha, rujuk ini apa ibu, ibu? Kalau dari ayat ini disebut wa asyhidu zawai adlin minkum. Hendaklah ya ada saksi yang mempersaksikan kamu rujuk atau bercerai. Jadi keberadaan saksi baik dalam cerai maupun dalam rujuk tidak wajib hukumnya dan itu semua ulama sepakat. Hanya hukumnya afdalia saja. Jadi yang afdal kalau rujuk itu ada saksi. Seperti halnya bercerai juga ada saksi. Tapi bercerai dan rujuk tidak perlu ada saksi. Kalau kata talak itu bahkan bercanda pun jatuh. Ya, rujuk juga begitu. Rujuk itu tidak perlu dengan saksi. Bahkan rujuk itu tidak perlu dengan kata rujuk. Ya, saya rujuk, engkau tidak perlu dengan lafaz. Rujuk itu bisa dengan perbuatan saja. Ya, kalaulah la balik ya kan? La apa namanya tu? La makan berdua. Ha. La naik onda berdua la di pacik, pawi apa? Pawi pinggang apa tu la modeku ibu ah. Ha? ha. itulah rujuk nama tu mah. Ha? Ya. Jadi rujuk tu tak perlu dengan kalimat saya rujuk engkau tak perlu. Ya, kalau ibu lama macik pinggang apa naik onda atau lama deko Itu atau tando larujuk tu. Itu saya tando tu. Ya, tak <laughs> perlu ada kalimat saya rujuk itu. <laughs> Memang begitu. Sama juga maaf ibu. Maaf itu tak perlu minta maaf. Kalau ibu pecakak jua pak di rumah, maaf ambo ya pak tak perlu. Tak perlu. Lama makan badu tu lah la, maaf nama tu. Eta? Eta. Eh, kadang-kadang ibu kan dapat kalau naik onda berdua kan coba tu nisan kan. Cito di munggu cito di belakang. kang jauh kan. Ah <gula> kalau coba tu nisan ai onda nyo ah tu pasti tak belok lah, tu. Tu tando sadang bercakap. tu. <gula> kalau duduk di onda tu coba tu nisan. tapi kok lakik tangan tu nyo kan. Padahal Ari onda 20 nyo. Paciknyo 200. Ah tu tando lah memaafkan tu. Tu Tandola rujuk nama tu. Tapi afdalnya rujuk itu juga dengan saksi. Allah sebut begitu ya. Wa ashidu zawai adlin minkum. Hendaklah ada saksi ya yang menyaksikan kamu rujuk. Maksudnya apa? Kalimat saya rujuk engkau itu ada yang mendengarnya. Seperti halnya kalimat saya ceraikan engkau itu juga ada yang mendengarnya saksi. Itu, tamat itu tidak wajib. Ya memang Allah sebut begitu cuman ya para ulama memahami itu sebagai ya tingkat apa nama itu afdalia saja. Afdalnya bercerai dan rujuk itu harus uh, ada saksi. Ya, uh, saya nak tahu Pak kalau rujuk harus melapor ke Pak Kuwa atau apa tak Biasanya melapor Pak ya. Wajib melapor ya. Nah, harus ada suratnya juga ya. Itu kan kalau cerai di pengadilan ya Pak kan cerai di pengadilan dia merujuk kan harus ke pak kuah kan ya kalau dia cerai berdua saja misalnya satala engkau harus melapor ke pak kuah juga ya tak juga secara hukum apa secara syariat boleh saja tanpa melapor tanpa saksi dia rujuk saja cuma karena bercerainya di pengadilan kalau dalam masa idah dia bisa rujuk sebenarnya itu kecuali idahnya sudah habis eh kalau idahnya sudah habis ya tak bisa lagi harus dengan akad baru dengan wali, dengan saksi, pakai mahar lagi itu. Itu makanya tadi disuruh hitung suami itu idah istrinya. Bahwa kalau sudah habis tak bisa lagi balik dia nanti itu. Harus dengan akad baru dengan ya dengan wali, dengan saksi seperti pernikahan di awal. Itu kalau talaknya masih raja'i. Satu dua. Eh, kalau sudah tiga tak lagi itu. Ya. Uh, makanya kata Allah. Wa mayyattaqillah Ya ja'al lahu makhrajan wa yarzukuhu min haisu layah tasib. ini ayat yang sering dipotong orang di tengah. Ya, padahal ini konteknya kontek perceraian ini Pak. Kata Allah siapa yang bertakwa kepada Allah. Allah jadikan untuknya jalan keluar dari kesulitan. Dan dia diberi rezeki dari jalan yang tidak pernah dia sangka-sangka. Jadi kata Allah siapa yang bertakwa itu siapa yang menjalani hukum Allah. Baik yang menceraikan maupun yang diceraikan. Yang menceraikan pertama menceraikan di masa idah. Yang kedua dia tetap memberi nafkah. Dia tidak mengusir istrinya dari rumahnya. Membiarkan sampai idahnya habis. Itu namanya takwa. Dia menjaga hukum-hukum Allah. Begitu juga istri. Selama di masa idah dia menjaga dirinya. Dia tidak keluar rumah. Dia tidak bersolek ke sana kemari. Ya, dia patuh kepada suaminya. Walaupun dia sudah diceraikan. Selama di masa itu dia menjaga hukum-hukum Allah. Maka kata Allah dijadikan untuknya jalan keluar dari kesulitan. Karena begini, Ibu, perceraian itu hidup yang sulit. Kondisi yang paling berat, suami istri itu bercerai. Baik yang menceraikan maupun yang diceraikan. Bapak-bapak yang menceraikan, suami kalau bercerai dari istrinya itu separuh nafasnya lepas. Tuh. Kata Anang kan begitu ya. ya. Karena kalau kita bercerai itu Pak, orang laki-laki kalau bercerai hidupnya kacau itu Pak. Seperti lagu Caca Handika lah. Ya, tidur tidur sendiri kan, makan makan sendiri ya, masak masak sendiri kan, cuci baju sendiri kan. Yang selama ini dia dilayani pak, makan dilayani, pakaian sudah beres, rumah begitu juga, tidur juga, tempat tidur semua rapi bersih. Sekarang dia mengurus sendiri itu. Tidak mudah itu, Pak. Sulit. Ya, hidup sendiri itu sulit itu. Ya. Maka kata Allah, kalau dia bertakwa, Allah berikan jalan kemudahan nanti. Yang penting dia bertakwa. Itu artinya bercerai juga bukan sesuatu yang haram. Allah menjanjikan pula kebaikan selama perceraian itu terjadi atas dasar ketakwaan. Jadi begini, Ibu. Perceraian itu tidak ter boleh terjadi atas dasar apa? Ya, kebencian Apalagi apalagi untuk dasar maksiat. Memang pecah itu karena ketakuan mungkin si suami menceraikan istrinya. Karena istrinya tidak bisa lagi dididik. Sudah dikasih nasihat tidak mempan. Sudah pisah ranjang tidak mempan. Sudah dihukum tidak mempan. Sudah disampaikan ke bapaknya nasihat juga tidak mempan. Mediasi sudah gagal. Maka bercerai. Itu bercerai karena takwa namanya. Seorang isteri juga begitu. Dia bercerai bukan kerana karena suaminya gajinya kecil, kerana suaminya mungkin tidak gagah, tidak. Dia bercerai mungkin kerana suaminya mungkin dia dah takut tidak bisa menjalankan hukum-hukum Allah. Maka selama perceraian itu dia menjaga dirinya dari hukum Allah. Maka kalau begitu perempuan tadi akan diberikan jalan kemudahan oleh Allah. Dimudahkan hidupnya. Boleh jadi dia setelah bercerai habis idahnya dapat suami yang lebih baik dari itu. Betapa banyak istri-istri kemudian yang setelah bercerai dari suami pertama dapat lagi suami yang lebih baik. Akhirnya dia bersyukur ya lain bercerai yang pertama. Ya. Ah, dia dapat yang lebih baik. Itu bisa jadi begitu Pak karena Allah kirimkan jalan keluar untuk dia. Allah mudahkan kemudian hidupnya kan. Karena dia begitu dapat suami kedua kok lebih baik. Ya kan walaupun usianya sudah tua tapi justru lebih nyaman Ibu kok. Ya kan. Ya, kalau lebih muda ya yo ya bisa jadi tergantung pilihan Ibu lah. Biasanya ibu-ibu ni kalau sudah bercerai, dia akan memilih laki-laki yang lebih mapan, yang lebih usianya lebih tua. Ya, kerana ibu-ibu kalau pun punya pengalaman, ternyata kematangan tu penting, gitu ya. Nah, imam tu ibu syarat jadi imam tu terakhir yang tua usianya. Ya ndak? Yang paling baik bacaannya, yang paling banyak hafalannya, yang paling dulu Islamnya, yang paling dulu hijrahnya, dan yang paling tua usianya umur ya nah, jadi memang ibu ini ya sebenarnya cari imam tak boleh sama usianya harus lebih tua ya, makanya ibu dia kalau kalau cari suami minimal 10 tahun jaraknya dari ibu ya nah, eh ya lah ya ya memang begitu karena kalau bisa imam tuh memang tua ya mudah-mudahan beliau kok lah lah cocok jadi imam bapak Eh ya. Eh ya. Jadi imam tu memang usia tu penting ibu, ya. Jadi imam tu. Hmm. <gak> ya, apalagi dalam konteks biologis ibu ya. Karena kalau seusia tu susah nanti ibu. Karena ibu ada masa menopause dan tu lebih cepat. Ada yang 45 sudah menopause dia. Sementara suami ini laki-laki ini sampai mati dia on fire terus. Jadi kalau jaraknya 10 tahun itu ideal sekali. dia, ya. ya? Nah, jadi kalau misalnya ini anak mbak mahasiswa yang magang nih, nanti kalau cari suami seumur si saya inilah. Iya, <laughs> <laughs> itu baru pas ya seumur si saya. <laughs> Tapi tentu bukan saya pak, seusia si saya gitu. <laughs> nah, biasanya memang begitu tuh perempuan itu kalau sudah bercerai. Dia cari suami itu biasanya yang lebih matang dari sebelumnya, Pak. Bukannya lebih muda dari sebelumnya, yang lebih matang tuh. dan itu kemudahan-kemudahan kalau Allah berikan nanti itu. Pasti ada lebih baik. Kalau dia bertakwa, Allah sudah janjikan akan ada kehidupan yang lebih baik setelah bercerai. Yakinlah. Tapi kata Allah bertakwa dulu selama masa iddah itu. Jaga diri baik-baik. Jangan melanggar hukum Allah yang ditetapkan Allah untuk perempuan yang sudah ceraikan suaminya. Jangan dilanggar. Janji Allah, Allah mudahkan hidupnya setelah itu. Tak mungkin Allah salah dalam tak pun Allah tak pernah menyalahi janji, ibu pasti itu. Ya, suami juga begitu. Kalau dapat suami isteri yang membangkang, durhaka, tak bisa lagi diperbaiki, lalu diceraikan. Tapi tetap dia kasihkan nafkah selama masa idah. Tetap dia hormati isterinya itu. Tak di, ya, dipublikasikan kejahat, keburukan keburukannya, perilaku perilakunya. Maka nanti si suami itu akan diberikan Allah pula kemudahan dalam hidupnya. Ya, yang penting dia bertakwa kepada Allah. Jadi konteks ayat ini Bapak Ibu, konteks perceraian ini, ya. Jadi, wamay yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Itu konteksnya perceraian. Bila seorang suami menceraikan istrinya karena takwa kepada Allah dan menjaga hukum Allah selama iddah su so istrinya belum habis, Allah mudahkan hidupnya nanti setelah bercerai dari istrinya itu. Istri juga begitu kalau dia bercerai karena ketakwaan. Dan selama masa idah dia menjalankan hukum Allah, Allah mudahkan pula nanti urusan si perempuan tadi. Karena perempuan jadi janda itu tidak mudah, ibu. Ya, tidak mudah. Nanti kalau kita bercerai, ibu, anak masalahnya, keluarga nanti bisa putus hubungannya. Apalagi kalau kita menikah itu masih dalam kekerabatan, pak. Itu berantakan hubungan kekerabatan itu, pak. Karena perceraian itu, ya, tidak mudah. Beban batinnya, beban fisiknya itu berat. Makanya janji Allah begitu. Bertakwalah kepada Allah. Allah, jali, Allah jadikan untukmu jalan kemudahan. Makhraja. Wa yarzuquhu min haisu layah Dan Allah berikan kamu rezeki dari pintu, dari jalan yang tidak pernah kamu duga-duga. Itu janji Allah begitu. Kalau suaminya bertakwa, Allah berikan rezeki dari pintu yang dia tidak pernah menduga. Kasihlah. Isi munafkah selama idah. Berikan dia tempat tinggal. Kasih dia pakaian. Allah beri kamu rezeki nanti. Dari jalan yang tak pernah kamu duga. Perempuan juga begitu. Andai si suami tidak memberikan nafkah, tidak memberikan hak-hak ibu selama masa idah, maka ibu bertakwa saja. Tetap bertakwa. Jaga diri. Allah berikan pula ibu rezeki dari pintu yang tidak pernah ibu duga nanti itu. Itu janji Allah begitu. Dan siapa yang bertawakal kepada Allah, Allah cukuplah baginya yang menjamin hidupnya. Dan Allah yang akan menyampaikan segala urusannya. Dan Allah menjadikan atas segala sesuatu ada ketetapan-ketetapan. Jadi bapak ibu bercerai itu ada ketetapan. Memang sudah dicatat di langit ibu bercerai, bapak bercerai. Sudah. Kita hanya menjalani apa yang sudah dicatatkan, ditetapkan Allah. Tidak ada yang berubah itu. Kita menikah, kita bercerai, itu ketetapan Allah. Yang penting tawakal kepada Allah. Kita sudah menjaga diri, lebih daripada itu, itu adalah putusan Allah. Ya, tidak usah pula bapak ibu ya berkecil hati kalau diceraikan. Ya, begitu pula tidak, pula, tidak perlu pula bapak ibu sedih Ya seperti itu tuh Anang Hermansah Bapak Ibu ya. Kan di, bercerai dari KD kan. Udah oh, dapat Asanti Pak. Nah itu bukti makrajan dari Rupa. Ya. Eh ya Pak. Itu bukti makrajan itu. Wa yarzukuhu min tasib kan. Banyak tuh Pak. Allah yang menyampaikan urusannya. ndak apa-apa. Ya tuh. Kan kalau perempuan memang tak taat, sudah bermaksiat dia pada suaminya, kan memang diceraikan. Apa boleh buat? Sudah diceraikan. Karena memang dia tak bisa lagi menjaga hukum Allah. Dia tak patuh lagi pada kita. Sudah, ceraikan. Allah akan menggantinya nanti itu. Ya? itu uh, dapat ganti yang lebih baik itu, Pak. Ya? <t -packing kepada raja> Ayah, itu memang begitulah janji Allah itu pasti itu, Pak. Ya, itu salah satu contoh saja. Salah satu contoh ya. Aa, dan masih banyak lagi kalau mau disebut. Tapi takwalah di awal. Lalu kata Allah, wala iya isna min al mahid perempuan perempuan yang sudah putus asa dari haid maksud sudah menopause. Jadi kalau perempuan ini sudah menopause, ya atau dikeragui. Karena ibu kalau sudah hampir-hampir masa itu datang masa-masa menopause itu haidnya tidak teratur. Tadi ya, kata dalam sebulan itu haidnya dua kali, Maka yang sudah hampir putus asa namanya itu, yang sudah hampir habis masa haidnya menopause atau yang dikeragui haidnya, kadang haidnya ya sebulan bisa dua kali, maka jangan dihitung lagi haid sebagai idah. Tapi hitung bulan kata Allah, hitung saja tiga bulan walaupun dia masih haid. Ini kita tapanya Pak ya. Kalau haidnya normal, haid hitungannya wal mutalaqat ya tarabbas nabi anfusihinna salah sakuru itu ya perempuan-perempuan yang dicerai tapi dalam masa haid maksudnya dia masih haid normal maka idahnya dihitung tiga kali haid atau tiga kali suci ini perempuan sudah menopause atau dia sudah mendekati masa menopause yang di saat-saat itu haidnya tidak beraturan lagi sebab kalau masih dihitung haid Bisa jadi cepat selesai hari apanya, idahnya. Sebulan tu dua kali dia haid. Udah. Dua tu pak. Nanti bulan kedua haid dia. Udah selesai itu. Padahal dia idahnya baru satu bulan setengah. Maka perempuan yang mendekati masa pensiun itu. ya, uh, Maka jangan dihitung bu, apa haidnya. Bulannya dihitung. Dihitung. Biasanya ibu tu menopause umur berapa tu ibu? 45. 50 ibu ya. Rata-rata. Ha, kalau ibu yang sehat, bisa 55. 50. Kalau yang kurang sehat, 45 sudah. Tergantung kondisi fisik ibu. Ya, ya sama lah. Semua ciptaan Allah begitu tu. Kalau badannya itu, tubuhnya itu, kebutuhan-kebutuhannya cukup, standarnya ada tu, 50-an ke atas. Tapi ada yang sebelum itu sudah menepos. Ya. Ha. Makanya, yang sudah mendekati masa itu, dia masih haid, Maka jangan lagi dihitung haidnya. Tapi dihitung bulan saja. Tiga bulan. Ya, tiga bulan. Wa ulatul ahmal ajalahunna ayyadakna hamluhunna. Kalau dia hamil, maka idahnya berlaku sampai melahirkan. Nah, jadi kalau ibu-ibu ini hamil, maka idahnya sampai. Walaupun baru sehari diceraikan. Jadi misalnya hari ini ditalak suaminya, Besok anaknya lahir, maka dia boleh menikah hari itu dengan laki-laki lain. Tak perlu juga tunggu habis nifas. Dia boleh menikah hari dia melahirkan itu. Ya? Dia menikah. Tak, boleh, tak mesti menunggu nifas sudah habis. Tak nanti berhubungannya setelah nifas. Tapi akad nikahnya boleh. Kalau bapaknya mau menikahkan anaknya ini dengan laki-laki lain di setelah melahirkan itu. Ya kan perempuan itu tak mesti suci juga dinikahkan. Walaupun dalam kita di kultur kita memang harus suci ya. Tapi secara syariat kan tak mesti suci. Karena perempuan itu bisa saja dinikahkan tanpa sepengetahuan dia. Nah, kecuali dia janda ya harus minta izin ya. Kalau anak gadis kan tak perlu minta izin, dia langsung saja dinikahkan bapaknya tanpa sepengetahuan dia, tiba-tiba saja bapaknya bawa laki-laki pulang. Kan itu boleh. Jadi nanti Anda ini tak perlu marah-marah pula ni yang muda-muda kalau nanti bapa anda bawa laki-laki pulang lalu anda tanya siapa ya tu laki kau mah Alah. ndak apa-apa aman yang penting ya kerana bapa anda ndak mungkin me me mencelakakan kita tu kerana dia sudah mendidik membesarkan kita ndak mungkinlah dia celakakan itu kalau ada apa ayah begitu tu boleh kalau janda ndak dia harus minta izin dulu ya nah ya, kalau dia hamil melahirkan besok setelah ini di, di hari ini diceraikan dia boleh menikah dinikahkan oleh ayahnya lagi sudah oleh walinya sudah selesai suaminya ya tidak ada lagi kalau sudah habis idahnya gimana kalau sudah habis idahnya tidak ada lagi dia sudah menentukan nasibnya sendiri kalau mau kalau mau balik lagi ya dengan akad nikah baru lagi kan seperti yang tadi saya sebutkan makanya laki-laki disuruh menghitung idah tadi kalau istri sudah hamil berapa bulan nih kalau sudah 9 bulan, segeralah rujuk. Kan 9 bulan tu kan dihitung menghitung hari dia melahirkan tu. Kecuali hamilnya baru 2 bulan. Atau lah lebat. Ah, tunggulah mana-mana. Enggak 3 bulan, 4 bulan tu. Ini lah, lah 9 bulan kan. Makanya semuanya dihitung. mana tahu nanti kan. Ah, fikiran berubah. Gitu. Ah, datanglah kembali. Dan isteri kalau suaminya merujuk. Dia tidak boleh menolak. Haram hukumnya menolak. Kalau di masa iddah tu suaminya datang merujuk dia, dia tidak boleh menolak. Itu kenapa dia tetap diberi nafkah, tetap diberikan rumah, tetap diberikan pakaian. Karena isteri tetap isteri dia itu walaupun sudah dicerai selama di masa iddah tu perempuan tu tetap isteri dia sebenarnya. Maka kalau dia rujuk mungkin mohon maaf nih mungkin sabalun diceraikan tu tanpa ibu. Saya jadi kan ibu kan ditampa dia apa aku ibu atau ibu, ya kan? Ya, ancu atau ibu rasanya kena tampar tu. Ya, Tapi ketika ibu diceraikannya, ibu tetap diberikan nafkah, tetap diberikan uh, pakaian, tetap diberikan rumah. Dia pergi ke tempat lain. Habis tu dua bulan datang dia bu uh, balik awak lihat deh. Okay, cik ibu, tak bisa. Padi, lah. padi, tak bisa. Tak boleh ibu mengomong begitu. Hmm, sakitnya di mana-mana, bukan di sini lagi, Pak. Kalau di sini mah jaleh, Pak. Ya kan? Sakitnya di mana-mana. Hmm, ya mungkinlah ya bahasa ya, awaknya ndak tamakan di ndak ndak tasudu titik kecek apak tadi ketika menceraikan. Maka ibu ndak bisa berkata padih ndak bisa Allah. Selama di masa iddah kalau bapak itu pulang, ibu bertakwa kepada Allah. Terima. Wajib terima, ndak boleh tolak. Kan itu rahasia aja terima ibu di, dikasih rumah, ibu dikasih makanan, dikasih belanja, dikasih pakaian. Karena memberi ruang dia kembali ke ibu dan ibu terima, tak boleh tolak. Ya, ha. sayang kita ni sekarang ibu kalau terjadi perceraian si perempuan langsung pergi atau ke, kembali ke ibu ke bapaknya. Ya, tak boleh begitu. Perempuan tetap di rumah suaminya sampai idahnya habis dan suami kasih nafkah, kasih belanja, kasih tempat tinggal dan rujuklah kapan saja selama di masa idah tadi. Gitu. Ya. ya kalau dia hamil ya sampai batas melahirkan tadi. Wa may kalau dia bertakwa kepada Allah ya ja'allahu min amrihi yusra. Allah berikan kemudahan dalam urusannya. Ibu ketika hamil tu berat itu diceraikan suami itu. Karena rata-rata ibu yang ketika hamil tu bermanja-manja dengan suami tu. Ibu ketika hamil tu kan kandak banyak biasa itu. Balik koda, balikoda, koda, Tak balik Itu ibu hamil ya? Apa kau dia takkan anak-anak. Bob ada lupa kalau nak di balik, kau melebih-lebih ludah anak. <lip> itu. Ya. Yeah. Ah, sebenarnya kami dah ibu-ibu loh, Memikir anak kami sebenarnya. Hmm. <lip tuk> <tuk> <tuk> kan, kan orang kami ko takut dia ancam hari tu peko pada PTP ludah nak wak gitu ya. Ha, itu dia kami pikir besok pada PTP PTP ludah nak cak balian saya. kalau ibu kan kami balian makan. Ibu kata kau dah ambil bakal dak kan besok kami suak cak kami suaklah suaklah besoklah dak tahu. ah kata kau hamil kan dak ibu banyak. Ha, kami di ibu dia anak kami tu tu kami balian gitu ya. Ha, biasanya kan kalau hamil tu kan dak ibu banyak. Ibu memanjo-manjo gitu ya. Ya kan ingin dipacik-pacik. Dah itu, ibu kalau hamil kan, tu kaki ibu kan boleh bangkak-bangkak tu. Ah ha, tu. Tu kami pacik-pacik tu. Dah biasanya kan ibu macik-macik kaki kami. ketika hamil tu, ah ha, kami macik-macik kaki ibu tu. Kerana ibu manjo. Ya tu ibu, yo ibu perlu ber bermanja-manja. Jangan sampai ibu ketika hamil tu, pak ibu hatinya pak. Bo, kalau ay, ibu hati ibu, kau anak kau pibu hati besok. Ini apa yang terjadi di ibu tu terjadi di anak besok tu pak. Memang begitu. Makanya ibu kalau rajin baca Quran, anak rajin baca Quran tu. Kalau main HP, kerajaan anak main HP lah. Besok tu, cakap je lah. <laughs> makanya anak-anak ibu main HP, ibu hamil main HP tu kerajaan ibu. Cuma aku anak ko nak mula HP, HP dia je. Kau induk ketika ko hamil main HP kerajaan. Eh? Macam tu tu. Eh kerajaan induk, kerajaan anak besok tu mah. Ibu yang suka di lapau duduk ketika hamil, anak tu besok di di, di apa tu? Di warung, di warnetnya tu. Main game kerajaan tu. <gbinary> itu. Jadi kalau ada anak melawan ke ibu, nyatuh ibu melawan ke suami ketika hamil tu. Memang begitulah. Nah, makanya ibu tu, ibu coba cerita Maryam ya. Kenapa Maryam tu menjadi wanita terbaik ibu? Karena Jadi <f seu> <yulung> Maryam tu menjadi wanita terbaik karena ibunya ketika hamil baca di Ali Imran tu ayat 33 sampai 36 itu inni nazartu laka fi batni muharraran ketika ibu Maryam tu hamil ibunya bernazar ya Allah nanti anak saya kalau lahir saya tempatkan di rumahmu jadi pelayan di rumahmu jadi ibu Maryam tu suka bernazar nazar itu artinya memaksa diri kita melakukan amal sunat dan mubah menjadi wajib tu nazar saya bernazar puasa Senin Kamis wajib hukumnya itu. Bagi orang pilihan, bagi kita wajib. Saya bernazar baca Quran 10 ayat setiap hari. Bagi orang sunat, bagi kita wajib. Jadi nazar itu artinya menjadikan yang mubah dan sunat jadi wajib untuk tujuan bertakarub kepada Allah. Jadi Ibu Maryam itu ketika hamil, rajin mendekat kepada Allah dengan amal-amal sunat yang seakan wajib bagi dirinya. Itu kenapa anaknya menjadi wanita terbaik Kadang di waktu hamil itu ibu yang melakukan amal-amal terbaik yaitu nazar nah, itu artinya apa perilaku ibu ya amal ibu di waktu hamil akan mempengaruhi perilaku dan ya karakter anak ibu nanti setelah lahir nah, makanya kami itu ya kan sebenarnya ketika ibu berkandak banyak tu itu sebenarnya untuk anak kami begitu nah makanya ibu ya ketika hamil itu Ibu-ibu uh, menjaga diri, ya, bertakwa. Nah, jangan uh, melakukan hal-hal yang melanggar aturan Allah. Selama anak ibu sebelum anak ibu lahir, ibu bertakwa kepada Allah. Ya, kalau suaminya pulang, terima baik-baik. Nah, begitu aturannya. Kalau Allah, kalau kalau engkau bertakwa di masa idah itu, di masa hamil itu, ya maka Allah akan berikan kemudahan-kemudahan untukmu. Nah, itu janji Allah begitu ya. Jadi banyak janji Allah Pak Ibu ya bagi orang yang bercerai baik yang menceraikan maupun yang diceraikan. Kalau dia bertakwa kepada Allah banyak janji Allah untuk dia. Satu diberikan jalan keluar, dua diberikan rezeki yang tidak pernah dia duga-duga, yang ketiga Allah yang mengatur urusannya, yang keempat diberikan dia kemudahan dan yang kelima wa mayyattaqilla yukaffir anhu sayyiatihi diampuni pula dosanya. Ibu yang diceraikan suami ibu tu diampuni dosa ibu itu. Kan padi nak diceraikan suami itu ibu. Tapi ibu tetap bertakwa. Selama itu duk ampuni dosa ibu. Allah sebut begitu. Ya. Apa dapat suami yang ada nah, dapat suami? Apa dapat isteri yang pelawan? Ya kan? Pelawan, penjawe, durhaka. Sudah dididik nak mampu mendidiknya. Lalu diceraikan tapi apak bertakwa tetap dia kasih belanja, maka dosa bapak tu diampuni ya dosa bapak itu diampuni kalau dia bertakwa dan wa yu'azimu lahu ajran wa yu'zimum lahu ajran dan dibesarkan Allah pahalanya jadi diampuni dosanya diberikan pahala yang besar jadi kalau ada perempuan diceraikan suaminya itu banyak kebaikan dia peroleh itu kalau dia bertakwa bukan hanya diampuni dosanya tapi juga diberikan pahala yang besar Ayat yang keenam, Askinuhunna min haisu sakantum min wujudikum. Berikanlah tempat tinggal istrimu yang kamu ceraikan itu di tempat tinggalmu sesuai kemampuanmu. Nah, jadi ibu-ibu kalau diceraikan suami jangan minta di roki ya, di kamar di pangeran Tak boleh. Kalau dia mampunya TP 36 ibu nikmati TP 36. Ya kan? Yang pakai kipi angin, ah pakai kipi angin. Jangan minta asli loh dah dan selama masuk hidah yo balik nasi undak tak boleh kan berangnya. ko berang je, ko banyak kandak kau mah lagi kau ada la lain caknya ha hmm. ah itu makanya hmm. bapak ibu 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 sesuaikan saja dengan kemampuan suami ibu ya tapi bapak-bapak berikan dia tempat tinggal sesuai kemampuan kalau apa bisa menempatkannya di pangeran selama tiga bulan ada pangeran tu pak pilihkan kamar yang paling baik di sana. Itu kalau bisa. Kalau Pak bisa menempatkan di rumah mewah, rumah mewah. Jadi ibu-ibu di masa iddah itu tempatkan di tempat terbaik. Nah, selama diberikan tempat terbaik itu, jangan engkau menyulitkan mereka. Apa ah, dia ibu kau tempat tinggal rancak. Ya kan, diagi dia diagi dia Pak diagi uh, makan minumnya dapat datang ke rumah tu. Ah, oke okay, Cik Pak, ya biasa orang sakit atilah menyusah saya, dan, cari, dan. dan saya kaum ada yang cari yang kenden juga gila jual leh ah itu tak boleh tu pak ada buat kasih saja sampai masa tidak jangan ada omelan jangan ada caci maki bapa kalau datang datang saja jenguk dia tanya kabar dia tapi jangan diomeli dia ni ya kan dari dulu sampai kini menyusah dan saya ni ya kan ha. Cuma, ibu tadi ketika masuk idah tu jangan bakal kandak apa yang dia giapak pak terima saja. sampai idah ibu habis. Ha. tapi bapak tak boleh ya menyempitkan hidup ibu selama dalam penantian itu, masa idah itu. Kalau dia hamil, fa anfiqu alaihinna hatta yadana hamlahunna. Kalau dia hamil, berikan dia infak. Berikan dia infak sampai anaknya lahir. Berikan dia infak dan jika sudah lahir anaknya, Faktu ujurahunna berikan gajinya. Ha, Adik begini ibu. Ibu kalau hamil diceraikan suami. Lahir anak ibu. Maka ibu tidak wajib menyusukan anak ibu. Kalau anak ibu lahir. Ibu langsung serahkan ke ayahnya. Dah. idah hambo labih. Anak udah lah lah. Aku anak udah bawa lah. Hambo ke manikah lah. Ah ha, begitu. Ibu kalau mohon maaf di bahasa kasarnya, ibu kalau mencampak anak, -anak ibu yang baru lahir itu, Tidak ada dosa. Itu bahasa kasarnya tu. Ha? Dosa tanggung suami ibu, mantan suami ibu. Anak dia. Ibu dah punya anak. Ibu hanya lahan yang menumbuhkan. Yang punya tanaman petani yang menanam. Dah gitu? Maka ibu Ibu kalau menikah, misalnya begini. Ibu kalau diceraikan suami ibu dalam keadaan hamil. Lalu ibu uh, habis melahirkan. Habis idah ibu. Menikah ibu dengan laki-laki lain. Ibu berhak dibawa suami ibu yang baru ke mana pun dia mau. Dan anak ibu tak boleh ikut tinggal sama ayahnya. Ayah itu laki-laki tak -laki bertanggungjawab namanya itu. Dia awak ko yang kacau kan kalau baca anaknya tinggal dia apaknya lain apak kemari, berumah sik ke mari ada eh, itu tak bertanggungjawab namanya itu e, eh ya, bukan ya, hukumnya ibu tak tak ada lagi kewajiban dengan anak ibu ibu kalau sudah diceraikan suami ibu melahirkan anak anaknya serahkan ke bapaknya anda aku anak udah ha mau kau nikah biarlah ada tapi kalau ibu di apa dalam status istri wajib dua tahun tadi. Wal yurdiana auladahunna haulaini kamilaini. Perempuan yang melahirkan anaknya selama dia status istri maka dia wajib menyusukan anaknya dua tahun. Anak dari suami yang yang itu yang masih dalam status suami dia. Kalau bercerai tidak ada lagi kewajiban ibu. Makanya kalau ada perempuan mencampakkan anaknya, Memang tak berdosa dia. Tak ada dosa dia. Dosa suaminya. Ya. ya tapi ibu jangan campak anak. Lebih lah suruh. saya bicara hukum. Ya. Hukum begitu. Ya. Biasa ya, ibu kan tak akan tega. Pasti tak akan tega. Cuma kalau itu dilakukannya, tak apa-apa. Karena suami tanggungjawab. Itu makanya tadi kata Allah, kalau ini perempuan sudah melahirkan, dan diminta si isi menyusukan anaknya maka bayar upahnya. Ibu kan anak ibu lahir, dah. ko anak udah. Ambo kau menikah. Bila bos ibu suami apa pak calon ambo menikah lah. Ambi anak udah de. Tolonglah susun anak awak lu. Ya ha, Sampai dapat suami nanti. Sampai memang datang laki-laki yang baru. Ayolah, barah per bulan. Ya, baca ni jalan, -jalan apa ibu? Tak bisa, tak lah. Tak bisa suka rela tu ibu. Ya. Kalau ibu masih suami, istri suami ibu itu, maka air susu ibu tu milik suami ibu. Kan badan ibu milik dia tadi. Kalau ibu sudah diceraikan, air susu ibu tu tak milik suami ibu lagi. Maka kalau ibu menyusukan anak dia, eh, wajib dibayar profesional itu. <laughs> iya Pak. Ya. Wa tamiru baina kubbi ma'ruf bermusawarah. Musawarah. Barah sebulan. Cik ibu tu. Muatui Cik apa. Muatui ada pek tu cik ibu. Dua juta cik ibu. Kadang mana lah cik 1 Sejuta lah. Ketik baru cik ibu ya kan? Satu setengah cik bu, ya kan? Kadang baru dua setengah tu, dua setengah lah, cocok dua setengah lah, bayar. Eh, dah kontrak. Bayar tu ada kontraknya tu. Saya menyusukan anak bapa ini, ya sampai saya dapat suami baru. Tanda tangan. Sekian per bulan. Transfer ke rekening. Itu Pembayaran, ah, ya memang begitu. Tak bisa, Kadang-kadang Kewajiban itu pada gini lah ibu. Itu makanya kalau terjadi perceraian hidup atau mati, maka anak tanggung jawab ayah. Hidup atau mati, cerainya. Kalau cerai mati, seorang istri meninggal dunia, maka anaknya itu dibawa suami semua. Tak boleh anak itu tinggal dengan keluarga istrinya. Dibawa suami itu. Itu makanya anak yang wajib disantun itu anak yatim Anak yatim tu yang mati bapak. Anak yang mati ibu tak perlu disantuni. Tak apa disantuni? Apaknya duit. Tanggungjawab apaknya sampai anak kau menikah. Sampai anak kau dewasa. Yang wajib disantuni anak yatim yang mati bapaknya. Sebab kalau bapaknya mati, yang kasih belanja tak ada, ibunya diambil orang. Itu begitu. Maka dia sendiri. Nah yang sendiri itu bahasa Arabnya yatim. Kalau ibunya mati, anak tetap sama bapak. Dibawa ke mana-mana. Tak -mana. yatim namanya. Maka tak perlu dikasih bantuan. Yang dikasih bantuan itu anak yang mati bapak, tak mati ibu. Jadi cerai hidup atau cerai mati, anak dibawa bapak. ketuanya begitu. Makanya ibu kalau menyusukan anak ibu yang sudah diceraikan oleh suami ibu, maka ibu wajib minta bayaran. Harus. Ya. Profesional tongnya leh. Lah. Tak bisa beres Ya, lah. kan? Okay. Walaupun tu anak ibu, ya tapi pi yang punya anak dak ibu kira tu. Ha. Wa in ta'asartum fa saturdi ulahu ukhra. Kalau ndak menemukan titik temu. Ya, apak ko minta terlalu rendah, ibu minta terlalu tinggi. Dak ado unsur ansur lah. Apa lima ratus sebulan ibu lima juta. Tak ada temu, tak ada kesepakatan, maka pilihannya laki-laki tadi suami ibu tadi yang mencarikan ibu wajib mencarikan ibu susu yang lain. Nah, ha? oh, kok tak, kok tak, kok tak apa, -apa? kok tak menemukan kata sepakat, kata isi, kata perempuan tadi. Kalau begitu, dah, apa dah, udangkik, salah, udah, udah tu deh, dia nak kamu susuan, boleh. Tak berdosa ibu ya. Ha? Ha. Maka si suami ini carikan perempuan lain menyusul. Kan tak mudah bercerai itu ibu. Itu kenapa kata Nabi yang paling dibenci Allah itu bercerai tadi. Kalau terjadi yang seperti ini, korbannya anak. Ya. Siapa pula yang mau menyusukan anak kita, Pak Ibu? Anaknya sekarang nak kanyang menyusukan kita. Dibalikan susu bantu. Murinaga, barang setelah buang ini, Ibu. Mulai naga tu mungkin 200 gini Pak. 200 Pak itu seminggu itu Pak. Kalau anak kancang menyusu tu tak sampai seminggu tu. 200 Pak berarti sebulan sejuta tu Pak. Itu alun dampak minum susu bantu lihat, Pak. pempes tu banyak begitu Pak. Ya, kalau minum susu bantu Pak pipis banyak. Beda dengan susu ibunya. Nah, untuk pempes habis lebih kat 800 tu Pak. Pempes cik pempes kini 200 lagi. Ah, sabung kui pempes Tak sampai seminggu tu ibu. Sekarang tiga hari habis tu mah. Ah, taruhlah satu juta pak untuk pempes. Satu juta untuk susu. Dua juta minimal tu ibu. Jadi ibu kalau kamu nyusukan anak pak tu besok dua juta minta paling tidak. Eh, ada peretong itu ibu. Harus ada peretongnya. Ah, alun lalu ibu yang tersita leh, ya tak ya, Ah. Jadi ibu bisa mengatakan dah anak udah kau buat kambo ketika menyusukannya. Ya? Dan ke lalu bagai. Jam lalu jadi gaduh dan. Ah betul ibu, yo harus punya nilai tawar ibu boleh kau nak mengajar dan. Nah. Enggak. Eh, Ia kan tak mudah bercara itu pak. Tu makonyo makrajan tadi. Ya Allah janjikan jalan keluar dari kesulitan. Karena bernikah apa bercara itu sulit. Yang menceraikan sulit, yang apalagi anak anda nak diurus. Wah laki-laki kok. Nak tak ibu buat apa-apa mengurus anak anda surang lah. Ia bana apa serak-serak langkah tu pak cayolah kamu. Jangan ibu apa yani, ab kira keraju ibu di rumah mengurus anak-anak tu kecil ringan tu pak. Eh tak tanggung barik lah tu pak. Ya. Yeah. Yeah. Ibu mengurus anak apalagi anak ko tangka-tangka sarang madah madanya Rapik lah tu. Ya tak? Ia bana rasa kapacah kepala ibu rumah. Itu makanya ibu kau pak menjalang anak-anak SMA pak tak bantu orang lah pak. Kau <laughs> lah cari ibu-ibu banyak anak tu lah. Ha. Menjalang anaknya SMP SMA tu yo Kau tak bantu orang lah pak. Kau <laughs> ya. balik tidak lah pak tekanan batin, tekanan jiwa itu ha. Sado madok kini. Ya kan? Awak kau masak kau en Awak lah selesai Kalau pipis lah kau. minta susu lah. Oh, Onde mandi. Kau surang itu. Makanya apa-apa kau anak apa lah dua tiga tu carilah pembantu leh. Ya, jangan sadonya nyurus pak. Untung ibu kau leh kuat kau pak. Kan ibu kau kan diciptakan dari tulang rawan yang yang lunak pak. Sehingga nyo ya punya kekuatan lebih pak. Kalau tidak nyo patah-patah sih -patah, langsung tu pak. Untung ibu-ibu kau -ibu kuat ka. kau. Sehingga nyo ibu-ibu kau cik waktu bisa limau karajo pak anak bagendong bawang disai minyak dia ko ko cuci ko sapu cik wakatu tu pak bisa limo kerajo pak nak canggih ibu-ibu pak ya tak? tu mak ibu ibu ko jarang sakit pak ni sakit ibu ko sakit ke mati pak dak ada sakit-sakit tu celap jarang ibu sakit ya jarang sakitnya la alai taluk je tagak alai kerajo ya, mak apa ko flu saya tak ketek jawab golek saya tu. Tidak flu saya tak ketek jawab. Tu nya dapat akal itu. Ya kan? Jo ka mati itu. Ba apa? Ah, ya ha itu. Nah itu ya. Itu papa tu cerita lama nya tu. Tu makonyo ibu pakaian kami, hunna libasul lakum. Wahai perempuan kalian tu pakaian bagi suami kalian. Tugas pakaian apa ibu? Melindungi makanya tugas ibu melindungi kami, tidak kami melindungi ibu lah. ibu melindungi kami. kerana ibu kuat dari kami. Mau dia beli uku, ku lama ko pak. Iyo, kau tidak ada orang rumah lah beli uku pak, kolek ko, kolek ko. Apa lagi kamu urusan anak enam pak? Tak kata dok gay lo. Hal beliau saya tahu rusu beliau ya itu. Jadi ibu kau sama nak kuat. Itu maka ibu disuruh hamil dan melahirkan tadi. Hanya orang kuat yang bisa hamil dan melahirkan tu. Kalau lama tak bisa lah ibu. Sakit melahirkan tu kata para ahli. 36 kali patahan tulang. Sakit melahirkan tu pak. Cuma pak, luk, pak, amil, <laughs> luk, cayu, lah pak dia tak lupa hamil melahirkan. Tak tahu, percaya lah. Mampu, kalau bagi survei kini aku ke laki-laki, ya, so, siapa yang mampu hamil, dan melahirkan, tak kena mengisi surang itu. Nyo sadar ke Raja Barik tu. Ibu-ibu yang taluknya tu. Kerana ibu kau kuat. Di mana ibu tak tahu kalau nyo kuat lah, Pak? Ada? Ya, iyo, ah ya, itu perlu lupa <laughs> Tapi yo kuat. <laughs> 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 nah. <laughs> iya. iya, itu kenapa laki-laki disebut zakar. Zakar itu kan dari kata zikir. Zikir itu ingat artinya. Kenapa laki-laki disebut zikir zakar? Karena laki-laki itu ingatannya kuat. Memang laki-laki diberi kelebihan akal. Memang kalau laki-laki disebut zakarun. Karena ingatannya kuat. Cuma kalau laki-laki, kalau perempuan unsah, apa lupa? Apa lupa? Cuma kalau rajin mencatat. Kalau ibu-ibu, ibu-ibu kan, kalau itu mencatat kan? Cuma kalau tulisan ibu rancak-rancak, rajin mencatat. Maka yang buat bukunya kan kemari. Ada. Kalau apa-apa kepala saja buat lah dak pandau buku. Cuba apa? dengan catat kau dak dengan catat lu kau. Pai belajar, ah oh, dulu Pak ketika SMA pai ke sekolah, kan dak buku lah Pak. Karate salah saja ya, Itu pun minta ke kawan lah, benar kawan. Pena pinjam, enda Pak. Beko lai tuli ya, Pak, tapul itu tuli Beko Pak, pusing dipusing lah kepala lu aku aja campak saleh. Enda. Maka menjelang hujan kan dikopi catatan ibu-ibu dulu tu. Dah <tip> duduk sekolah lu Pak. <tip> Hmm. Kerana ibu-ibu kau yang rajin mencatat, kau tahu kau lupa. Orang rajin mencatat kau tando sadar kau lupa. Orang tak mau mencatat, dek, kepala kadang ingatannya kuat. Hmm. Itu maka laki-laki disebut zakarun tu. Kerana kau ingat, oh, utaknya kadang volume utak kami, kau kadang pada ibu. Kalau kepala awak ditimbang, bu, barik buat kepala kami tu. Kali dah kepala awak tu timbang tu. Eh, <laughs> Abi Habis barik kepala kami ke ibu tu. Nah, jadi kalau tidak bertemu, ya ibu yang hamil tadi melahirkan, ah sudah. Carikan perempuan lain susukan. Dan itu pasti berat nanti itu. Laki-laki disuruh sadar tu, Betapa pentingnya keberadaan seorang istri itu. Memang tidak mudah itu Pak. Kalau kita mencarikan istri kita, hidup kita akan sulit. Pasti sulit. Yang mana tahu istri ini memang termasuk perempuan yang tidak punya ya pengetahuan agama yang baik. Nyuangkik tinggi-tinggi Pak Haragwe susunya itu. Nyo tahu suami gue tak terbayi dia kan. Kok kok dia bagi murah tak bagi beko pak. Nyo tahu ke mampun suaminya ko pak. Ya, bara ibu kalau menyusukan anak awak, gaji ibu 20 juta. Eh, dia kata bayi dia nyolah. Kau dikacau 5 juta, tak bayi dia nyolah. ada ibu-ibu begitu. Ya, kalau yang ketemu begitu, Pak, sabar. Bapak tak kuat, cari perempuan lain, tolong susukan. Kalau tidak, susu bantu. Begitu. <laughs> nah, yang terakhir. Liyun fiqzu sa'atin min sa'atihi. Hendaklah suami memberi nafkah pada istrinya yang lapang rezekinya beri nafkah sesuai kelapangan. Wa man kudira alaihi rizqu kalau rezekinya sempit maka beri rezeki sesuai kemampuannya. Ini berlaku tidak hanya untuk yang diceraikan, untuk yang tak diceraikan pun begitu. Bapak-bapak beri nafkah istri kita sesuai kelapangan kita. Apa yang bagaji 10 juta sebulan termasuk tunjangan segala macam, itu sambal tu daging, air ikan, telur. Jadi ikan-ikan kari yang saya pak. Ya kan? Apa nama itu? Bada. Selasa bulan pak. Lah sariawan ibu dimakan bada. <tik> eh bu, kalau banyak makan bada ada kari yang sariawan maka ya? Itu. <tik> <tik> ah. Maka diselingilah hari ini kok badan tapi besok talu lai, bisut daging lain. Wajib suami yang kaya jangan pelit kata Allah. Beri isimu nafkah sesuai kekayaanmu. Ya. Itu kenapa Hindun isteri Abu Sufyan dalam hadis Aisyah mengadu ke Nabi itu. Hind terjatuh Abu Sufyan kok kiki, Pak. Dia pengusaha. Kiki Ya Rasulullah, inna Aba Sofyan rajulun sahih, ya Rasulullah, suami saya Abu Sofian tu simpilik kariang. Kan, bagi belanju bana baretong bana. Ala saketik, nyagi itu nyosrengi lo leh. Kan ya, dua pak-pak macam Ya. Ini bagi belanju saketik, tapi ya, nyosrengi lo kawak. Ya Maka kata Nabi kehendut apa? Khuzi mayak Cilok Ha, Eh ko kata kuncinya tu ciluk. <coughs> Pakai okay, cik ibu-ibu. Aku ah, dan Iko Kau lepas, <laughs> pas. Kau pas mana kaji ustaz dan cik hmm. <laughs> eh, ya cilok Tak perlu minta izin. Ambil saja. Karena perintah Allah tak dia jalankan. Kata Allah kalau dia kaya, lapang rezekinya wajib berikan ke lapangan pada isteri itu. Kalau isteri orang Balik baju tiap bulan, belikan baju dia tiap bulan. Kalau HP-nya yang oh barah yang paling tinggi we apa apa buat sampai balik dah tu ah itu punyo ibu-ibu di komplek tu itulah balian dan HP yang uh, wow-wow tu hmm. sehingga ibu tu mana telefon juru nyuruk malu nampak dua orang kau dapat ibu punya telefon tu pede kau dapat HP yang mode panjang sibuk si, tu ah ya dah apa yang ada pada wanita di tempat tinggal kita tidak boleh kurang dari wanita itu istri kita. Kalau kita lapang rezekinya. Ini laki-laki wajib ini. Ya, kadang ada laki-laki kau -laki, mesti pilih yang mana. Eto? Aku ada apa-apa nang situ ndak samo ibunya perlakukan dengan warga setempat lah dengan ibu-ibu di komplek ibu lah. Apa pun ekonominya samo je apa-apa di komplek tu. Gajinya sama, pencariannya sama, tapi kehidupan ibu tak sama. Jadi ibu, -ibu komplek tu, ibu ambil. Kalau apa tu elok. Ya. Ya, tapi sesuai kebutuhan pokok. Nah. nah. Tapi kalau untuk kemewahan, untuk balita sakin sakin juta ndak mudah tanggung jawab ibu. Untuk kebutuhan pokok. Apa kebutuhan orang di tempat tinggal ibu ndak sama ibu dapat ambil. Tapi mau ambil tu kadang-kadang pun. Ya kan? Kalau ada gak 10 juta, ajen 1 juta ibu ambil, kau nampak hilangnya dak pak? Ambil saya dua ribu, tapi rutin saya ambil. <tuh> <tuh> nah, kena nampak hilangnya betul tu. Ah, cara. Karena ada hadis uh, at bu, salah satu yang diazab Allah dengan azab yang pedih nanti siapa? sayyul malaka. Ya, salah satunya suami yang tak bertanggungjawab pada istrinya. Itu diharamkan Allah masuk surga itu. Neraka tempatnya itu. Jadi besok ibu kalau mencilok, tu ketahuan dia apa? Cilok ibu ya dah. Supaya apa tak masuk neraka. Supaya apa tak diazab. Ambo selamatkan. Itu. <laughs> Maka apa-apa hati-hati dompet ya. <tik> <tik> Jangan sembarang tak dompet tu. Iko <tik> kalau yang kiki ke ibu ya. Tapi kalau lapa murahnya lah sama standar hidup di ibu dengan orang lain di komplek ibu tu, ibu ambil aja lah. Atu ah, udah sulit tu, sulit. dia menciluk itu mah. <tik> <tik> nah, karena suami tadi diperintah Allah begitu liun fikzu saatin min saatihi. Suami yang punya kelapangan rezeki Berikan nafkah yang lapang pada isteri mu. Tak boleh simpilik ya? Itu ha, aturannya begitu tu. Ya, ha, makanya Ibu tanya harga baju orang tampil ibu Bu, Barai ibu balik baju haragohnya Muatui je ha, ah, Minta pak, pak baju muatui ke cik ibu tu ayah Ya, standar standar orang tu lah Standar ditampil ibu tinggal tu Makan ibu, baju ibu, HP ibu, standar tampil orang tinggal ibu. Kalau standar suami ibu, sama pekerjaannya. Tuntui. Kalau tidak, dia tidak, memenuhi janji dengan ayah ibu dulu tu. Kan ijab kabul kan janji itu. Eh, anak dan ko milik dan kau. Dulu belanjonya, makan minumnya, pakaiannya sampai doso dan tangguang. Kini dah gen kan anak dan kau. Ang tangguang lo anak dan kau. Codan menangguangnya jadi pak ambo ambil anak pak dia. Ha. Ambil Ambo jamin seperti apa menjaminnya. Ha. Boleh cakap paknya. Dah betul. Atau kini tidak diagi pergi belanja lho, pak. Seperti apa yang pergi Itu. Itu menyalahi janji nama itu. Itu. Atau tugas ibu maka ambil selalai. Ya. Ibu menciluk tu sebenarnya tak menciluk tu. Mambil paso. Mambil paso tu menciluk nama itu. Ya. Ibu kalau tidak diagi pergi sukarela dapat tu paso ambilnya. Ha. Ah, cuma bapak-bapak tidak banyak yang seperti Abu Sofyan itu. Ya. Yang banyak alun diminta dia dapat berkotok. ya, ah, ya Pak. Memang iya Pak, perawat ke mencari siang malam tu ibu situ Pak. Cuma ada Pak yang banyak makan awak makan Pak. Paling dua kali ya, Pak. Dan awak dah nak mantang sambal lo Pak. Apa ini masa ibu makan saja Pak. Tak ada kami mentang-mentang lalu, tak ada, mewah ke mana sampai lalu berkusut-kusut kami lalu situ. Tak ada. <laughs> Asal mata kami ibu, tak kantuk ibu dak ada sampai lalu kusui tu baja eh, kami lalu saja tu dak masalah no. tu. Dak banyak kan kami lo. No. kami ko siang malam berjibaku sampai badaki-daki kami itu untuk ibu sado tu. Ah cuma kami rem-rem jo supaya kalau dagian ke ibu boleh los langsung. Tahu so, ibu tu kalau lawa piti banyak nyo hilang kendali. Itu makonyo ibu cuma lagi agi piti ibu ke pasar pak. Tu suruh pai pasar pak. Tu pulanglah pulang pasar tanyo pak. Lain berlabi apa tadi ribut. Akan cebu. Ada kau berlabi cukuit saya dak lah jangan. Ya. Baru itu jawab tadi itu. Dak pernah cukuit ya lo Pak. Hmm <tik> gitu. Tu nyawa dia rem-rem jo. itu. Ah jadi ibu kami ko dak kikik dia ibu marem. Ndak kikik kalau <tik> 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 marem sesuai kebutuhan ibu. Mau ibu ko butuh si sesa doanya Pak. Ya ndak do nak kebutuhan ke butuh, butuh si sesa do Pak. Dekok Di dia lagi, piti pak pakai pasar tu, kok bisa isi pasar nyongkuit sedo pulang ni kau tu mah. Ha, tu. Memang begitu lah ibu-ibu tu. Butuh sadonya. Nah, ha, makanya ibu-ibu ya harus mendapatkan nafkah sesuai kelapangan suami. Ah ha, Kalau suaminya sedikit rezekinya, sempit, tak kaya, maka Allah tidak membebani suami. Jangan ibu menuntut macam-macam. Kalau apa bisa membeli onda baru, jangan dituntut beli otonya. Beko saya stressnya beko, takutnya pulang beko. Ada? Kalau ibu kalau bisa apa naik angkot ni angkotlah dulu. Memang tu kemampuan ni. jadi ibu tuntut lebih dari kemampuan dia. Yang membuat suami kau menceraikan isteri. Kerana tuntutan terlalu banyak. Dia tak kuat lagi menghadapi tuntutan isteri. Itu maka cerai nanti tu. Ha? Makanya ibu-ibu lihat-lihatlah kemampuan suami. Kalau memang semua suami ibu kemampuannya segitu. Kerana mungkin pekerjaannya anda tak mungkin serabutan. Ibu bersabarlah. Atulah yang ada. Atul saja yang ada. Ya, kalau memang makan badak. Ya badak asal makan nabak. Ha? ya kan? Sabar makan badar dulu. Ya kan? Nyo makan ko sebenarnya lama dah lama tu tidak bukan soal makan tu, bu. perasaan di hati. Ibu, ibu kalau perasaannya senang, badar tu rasa KFC tu. Ya, Pak. Tapi kalau perasaannya kacau, ayam tu rasa badar weh kodo. Ya ndak? Makanya suasana hati yang menentukan makan tu, Pak Ibu. Ya. Itu hmm. makanya wak, ya kan? Ibu kalau masak misalnya taruang buat masaknya, tapi carunya ibu lama. Pak, Uh, Saya bawa taruangnya Pak. Mudah-mudahan Pak berkenan memakannya. Itu rasa KFC itu Pak, taruang itu. Ya rasa, ya rasa banyak itu Pak. Tapi ibu masak randang. Oh, sungkahanlah mengunyah si. Itu rasa racun ke Pak. <laughs> <laughs> Makanya Pak soal suasana hati saja. Kalau Ibu di rumah tangga tu aman, akur, damai, menyenangkan, happy. Apapun dimakan tak ada masalah. Uh, tapi kalau banyak tuntutan, Ibu jadi masalah nanti itu. Maka ibu jangan banyak tuntutan. Kadang-kadang ibu-ibu ni mohon maaf ni. Ibu ko memasuk harus samu jurang. Padahal awak tidak mempunyai kemampuan samu jurang. Itu penyakit tu. Apa yang di bali orang, awak harus bali lah. Apa yang di orang, awak harus punya lah. Itu penyakit itu tu ngebik bercara ibu kodong. Nah. Ibu, tidak semua yang orang punya tu ibu harus punya. Itu prinsip hidup begitu. Tidak semua yang orang punya tu harus kita punya pula. Pakai okay, cikgu ibu. Wah, kok merasa lo kini keluar tadi lah sadar rasanya. <laughs> okay. Kalau ibu ibu tu cintu, kadang ibu kau sah nampak orang berubah, harus berubah lo. Padahal kaya, suaminya tak mampu begitu. Ha. Atau makonyo istri yang membuat ya sakinah di rumah itu, dia reda dengan apa yang didapatkan suaminya. Itu sakinah begitu. Makanya Khadijah tu ibu tak pernah menuntut ke Nabi itu. Setahun ditinggalkan bersemayam apa bersemedi di gua sur di gua Hira itu. Tak ada Nabi kasih belanja kasih nafkah itu ke Khadijah dan Khadijah anak anak durus tu. Tapi nak Khadijah tak ada menuntut ke Nabi. Apa lanjut dah pulang? Tak ada. Pulang Nabi beliau senyum. Tak pulang Nabi diantarkan makanan. Begitulah pekerjaan Khadijah tu. Ya. Ibu-ibu kalau ada suami ibu manu-manuang di bukit dah sebulan, Tu dah pulang-pulangnya lalu buat hantar makanan kat bukit tau. oh, mati silap aku bukit dekat hantar hantar dari situ Ya. Nak ya, kau di jahan dak nyantan kau gua kau ka, ka, gua hira itu ke Jabal Jabal Nur itu begitu. Nah jadi itu ketentuannya ibu ya. Itu sampai e tujuh. ya aturan tentang perceraian sudah. Begitu dulu Bapak Ibu.